Pini abang neli nanglitum aphan kosonsi Assam Gramin Vikash Bank along account kangpucheng labangso form kosonsi ka-fill up nangji ma labangso aphuthak neli labangso video along nanglitum aphan ethe thini sita nangthan pachini pon ikpo. Lapen penang an abangphu abangphi tumi fill up thekthedet ta thek. Lapen neli ta kethek ansi nanglitum aphan nangthan pon ikpo labangso video along. Lasi aphrangsi kardom kadokave aphan ta, lapen neli men ke kadokave ta chinilo, neli men lake Avinash Teron. Lapen non kelangbom nanglitum labang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel lo. Labangso channel along jongsi komane abangphu abangphi nangkahumri mi do pule nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan ta do-i dak nanglitum ber pon ik det non. Lalo pule mo non pini neli ajat ason le ajat update le van sitame nanglitum a-mobile along nangle daprang lapen nanglitum sitame kechini daprang aphan lo. Lasi further depin pen thihek pen chethan ponlonang kosonsi ka-fill up nangji ma labangso process abang neli nangpaklang pon ikpo. Lapen nanglitum ta theklongpo la form abang dak helo, la Assam Gramin Vikash Bank, la account opening a-form lo, labang ke nanglitum dak pen screen along lang pon iknon. Lapen labangso form nanglitum sitame download ik pen print out ik det ta chok, kali pulote nanglitum tebok heda bank along, Assam Gramin Vikash Bank along dam pen nanglitum labangso form abang ke endam ik me. Lapen ka-fill up pon nangji abang neli dak ingson sonni nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen aphrangsi ka-fill up nangji labang ke nanglitum la screen along thek ponlong ikpo, ka-fill up nangji adim labang ke. Neli dak thihek pen sitame nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Aphrangsi nanglitum dak branch amen tok ik nangpo. Nanglitum tebok het koso a-branch ma labangso a-branch amen nanglitum tok ik nangpo. Lapen account number abang nanglitum non avedet lang, lasi account number abang fill up avedet chok, lapen nanglitum la bank type abang, account opening type abang nanglitum dak pen select pon ik nangpo. Mate chongvai pon ik nangpo. Lalo, la chongvai pon ik nangpo nanglitum. Dak option do-o, nanglitum option thek ponlongji la screen along. Saving account, lapen current, lapen term deposit, lapen other deposit. Nanglitum ka-select pon nangji abang ke la saving account abangsi nanglitum select pon ik nangpo, mate tok pon ik nangpo. Lapen ladak personal details nanglitum fill up pon ik nangpo, customer type, koson customer ma nanglitum. Aphrangsi nanglitum dak pen long pon ik, dak ta option do-o, general public puta do-i, staff puta do-i, lapen senior citizen, lapen minor, lapen physical challenge lason do-i. Lasi non nanglitum la personal si khuli pulote nanglitum la general public labang le select pon iknon. Dak select det pen aphi dak first application lapen second applicant lapen third applicant pu do-i, nanglitum la screen along thek ponlong ikji. Labangso adim nanglitum manghu nangne, lasi lalo diya iktha sapso, epran meme chet masi singjam pen akput masi isi abang klaro edat ta thekji. Lapen nanglitum labang manghu nangnelo. First applicant, second applicant, lapen third applicant abang ke. Joint account jongsi khuli pulote nanglitum ingpui pulote la kethom abang nanglitum fill up pon ik nangpo. Lasi non abang single personal account pulote nanglitum la athaksi first applicant adim si nanglitum amen abang chetok pon ik nangpo. Amen ketok pon nangji labang ke. Aphrangsi dak nanglitum amen aphrang kopisi ketok ma, Mister ma, Miss ma labang nanglitum tok ik nangpo. Lapen la isi a-box abang nanglitum dak pen tok ponpedetsi. Lapen amen tok pon ik nangpo. Amen tok pondet pen aphi middle name do pulote angbong malomsi amen dothulang pulote ta nanglitum tok pon ik nangpo. Ketok pon nangji labang ke nanglitum la box a-box theklongji. Lapen akur tokji aphan pulote nanglitum isi a-box abang nanglitum toktit pen ako padak pen tok ponthu nangpo, lason ketok pon nangji, fill up pon nangji abang ke. Lapen customer ID jongsi nanglitum do pulote, aphrang nangkedo tanglo pulote labangso ID nanglitum dak pen tok pon ik me, labang nanglitum an important en nangnelo, labang nangne non akimi si ingpuipo, labang nangnelo. Lapen kangpui aphan nanglitum PAN card abang do nangpo. Lalo PAN card abang nanglitum dak pen fill up pon ik nangpo, PAN card number abang ke. Lapen det aphi nanglitum dak isi do-i payment details abang nanglitum dak pen lang pon iknon. Sitame nanglitum la payment details abang nanglitum fill up nangne, labang thang ka-fill up nangji abang kali. Lapen isi ako dolang nanglitum facilities required abang nanglitum dak pen lang pon iknon. Checkbook jongsi nangji pulote nanglitum dak tick ponnoi, lapen debit card mate ATM card nangji pulote dak fill up pon ik nangpo, lapen SMS a-facilities nangji pulote nanglitum dak pen tick dun nangpo lapen mobile banking mate net banking, internet banking, laso facility nangji pulote nanglitum dak tick dun melo. Jo lalo chongvai pon iknon labang nanglitum checkbook lapen debit card lapen SMS labangso facilities abang kenangsot, lasi nanglitum dak tick pidun ik nangpo. Ke-fill up nangji labang ke nanglitum kolom pen lason le siri ta chokji. La screen along siri ateng nanglitum siri di iklote chokpo. Lapen first applicant dak mobile number abang nanglitum chipi ik nangpo. Lapen email ID do pulote nanglitum email ID pidun ik me. Lapen email ID ke-fill up nangji labang block letter pen nangji mate amek kethe pen nangsi nangpo email ID. KAR, lasonlo BI, jo amek kethe nangsi nangpo, lasonlo nanglitum fill up dun ik nangji abang. Lapen puthot nanglitum dak thek ponlongji renewal instruction, labang nanglitum fill up ik nangnelo dak pen abang ke. Lapen puthot lahai abang nanglitum fill up nangnelo, lapen dak introduction dak abang nanglitum fill up ik nangpo. Labang ke lata nanglitum an fill up nangnelo labang ke. Lata fill up nangne, lata la unimportant te. Lapen la declaration abang nanglitum dak pen fill up pon ik nangpo, declaration abang nanglitum dak a-signature pi ik nangpo, nanglitum amen chetok ik nangpo. Lapen labang ATM card aphanlo, ATM card along kosonsi nanglitum amen kebi ma labang nanglitum dak pen fill up pon ik nangpo. Account along kaprek lapen ATM card along jongsi kaprekji pulote nanglitum dak kaprek amen ta dak pidun me. Sitame neli ahin pen abang ke nanglitum la account along koson ma do labangso amen ateng le nanglitum fill up dun iknon. Lapen dak account operating instruction abang nanglitum dak single pu theklongji. La single labang le nanglitum tick berdun iknon. Lapen jongsi dak ketok do lapen aber nanglitum thek ponlongji. Guardian of behalf of minor, debit card, credit card will be not issue on former and severe jointly. Lapen dak abang tok pon iklo, minor atum aphan pulote ATM card abang dak longle. Lasi photo ingpak nanglitum photo ingpak dak pabon ik nangpo. Lapen det aphi nanglitum signature dak pi ik nangpo. Signature kipi nangji labang kolom aki-ik, ing aki-ik pensi dak pi ik nangpo, dak ketok ta dolo screen along. Please sign in black ink inside the box. Labangso adim nanglitum kolom aki-ik, kolom aki-ik kalilo, la a-ink a-color aki-ik pensi nanglitum dak signature abang pi nangpo. Lapen dak abang nanglitum a-photo pabon ik nangpo. Lapen det ke dak abang ke ladak bank seal dopo, official seal dopo dak abang. Lapen kaprek ason abang dak pen fill up dun nangnelo. Lapen dak nomination mate nominee pi pulote nanglitum dak pen nominee aphuthak abang nanglitum fill up dun ik melo. Dak nanglitum theklongji required lapen not required. La hini option do nanglitum chongvai pon iknon. Jongsi nanglitum nominee pi pulote nanglitum dak nominee details abang dak pen fill up pon ik nangpo. Ka-fill up ponji labang address lapen kopisi kachepho ma labang nanglitum dak pen fill up pon ik nangpo. Jo lalo. Lapen aber abang ke nanglitum dak thek pon nangpo. Aber abang ke lahai abang ke totally office use lo, labang ke nanglitum dak tokte pin nangpo, jata toktedet nangpo. Lapen central la aber along ponji nanglitum central KYC registration labang nangsot pulote nanglitum dak pen fill up pon ik me. Lapen nangne pulote nanglitum la-an ta choklo, la ka-fill up dak form do-an ta nanglitum dak isi lapen hini, la hini le fill up chot an ta chok nanglitum. La hini fill up lo pulote nanglitum complete lo la account opening aphan abang ke. Lapen nanglitum labangso documents abang ke kenangji abang ke Aadhaar card nangpo lapen PAN card nangpo. Lapen kaprek documents jongsi pidun lang pulote voter ID heihui nanglitum pidun ik me labangso alogot. Jo lahelo a-process abang ke. Lasi joi-o, dak thang kesung ave dak ka-fill up nangji abang ke. Ingson sonni vedi ka-fill up nangji lapen kaprek abang dak pen fill up nang-o-elo. Jo lalo a-process abang ke. Lasi madu abangphu abangphi le fill up thekthe pulote nanglitum dak labangso video kelang pen sitame ingson sonni abang nanglitum dak thek ikpo pusi ningthelo. Lapen lason son a-video kelang longverji aphan nanglitum labangso YouTube channel abang subscribe iknon, lapen video ko-an ma share un share iknon nanglitum. Lapen mesen mesen a-comments tame nanglitum labangso video along pi iknon. Tangte pini abang la neli thek pen sitame nanglitum aphan ingson sonni abang nangthan pon iklo, lapen labangso a-form jongsi nanglitum nangji pulote neliphan nanghumri iknon, neli sitame nanglitum aphan WhatsApp along nang send ikpo. Tangte pini a-video along mo la-anchotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Tech 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.